mam drona. Dawaj go tu. O, to jest eskortujący taki, on lata za mną. O, I kosi. Fajny. Nie mam pojęcia gdzie on jest, ale fajny. Aha, No, widzę. tam lata. już jest. No jeśli jakby to byłby deathmatch, to byśmy już wygrali, ale... Ale nie jest. O Jezus. Ale... Kurde. Przegramy i to ohydnie. Asystę dostałem, Boże. Gdzie? No jaki... Dobra, teraz to biorę się jakoś taktycznie. Ło, co to jest? O, przyda się. Ale z laserem to będą mnie wykrywać zaraz, no Jesus. Pa. Taki słodki różowy pokoik. Byłem tam. To coś dla mnie. Jo, granat zły, podły, nie. Aj, kto go tam podłożył? No już mam minut. Jest, mamy UAV. Łowco, leć i zbieraj żniwo. Leć Zdobywam się. sztab, zdobywam sztab. No jak mnie zabił, jak ty... Ta gra się wzięła. No nie, w takim momencie miałem grat bomb właśnie odpalić. Oje, premia meczowa 262 PD. No, ostatni kilka. Jezus, ale z czym? O, Jestem ostatni, oh yeah. ja jestem najlepszy, yeah. Oh yeah. Dwie skrajności. Dwie różne Oh skrajności. yeah, jestem ostatni, oh yeah. No. Dobra, proponujesz jakąś inną mapę. Dobra. Dobra, wiem, zdobyłem pełno super odznaczeń, jestem świadomy. Jestem super, tak, wiem. Dobra. Jesteś skromny. Znowu się ten odłączyło, no ale już zapraszam. Okej. Dobra, znajdź mecz podstawowy, deathmatch drużynowy, to jest właśnie to. To do tego się nadaje. Dobra. O! Nie grałem ani na jednej, ani na drugiej. Overflow standard. Overflow. Niech będzie. Za 20 sekund. Kurde, niektórzy już mają 30 poziom wbity. Właśnie Prawie. widzę to, oglądam. No zakładam, że są już tacy, co mają maksymalny. To różnie bywa. Maksymalny, który jest? 55 chyba. A to chyba cały czas grają, nic innego nie robię. No chyba tak. A ja niestety nie mam tyle na to czasu, a chciałbym. Ja też nie. Jezus, co to? What the fuck. Aha, bo jest VoIP włączony. Aha. Można by wyciszyć wszystkich na wszelki wypadek. To w Medal of Honor jest fajnie, nie da się w ogóle wyłączyć VoIPa i słychać wszystkich, nawet przeciwników. To jest świetne. Overflow Peshawar, Pakistan. No, jedziemy. Ładuje się to, bo jakiś taki dziwny O, ekran jest, ładowania. jest. Kogo tu sobie wybrać? Agent. O, jest, dobra. Wezmę zwiadowca, o, ze A, snajperem, Jezus. wezmę mojego Dobra. może. Sprinter. O! Nie brzydka mapa. No powiem ci, nie brzydka. Dokładnie. Oczywiście jak na silnik Quake'a 3, nie? No to... A fajnie, właśnie mam na mapie oznaczonego na niebiesko. Ja ciebie też. Ło, co to się stało? Nie wiem co to było, ale było dziwne. A ja szczerze O, muszę sobie zmienić tę broń, bo nie chcę snajperki. Ja dzisiaj tak cela nie mam, to jeszcze O, z snajperkę sobie plecy wziąłem. strzela ktoś. O, myślałem, że to jest... Przytrzyma mi strzela samo, a nie kurde, muszę seriami tu. Ja mogę zmienić teraz ten? Nie mogę zmienić klasy. Tak Możesz. Jak? Normalnie, escape, wybierz klasę. A, tu wybierz klasę, dobra. Ile nas jest? Wezmę Dobra. najemnik. O. A czemu mi nie zmienił? A, po następnym drodze. Skoro tak We've lost mówicie... the advan... O, granat! Kurde, uciekać! No pięknie, prosto pod lufę mu wbiegłem. O, tutaj ktoś tu jest, dobra, tutaj jest mój, dobra. Czyli mój chyba mnie nie zabije. No jest szansa, nie? Jest szansa. O, gdzieś wlazł No w jakiś kurde, komputer. coś tak laguje jakby trochę. Nie wiem, u mnie tego nie odczuwam. Weźmy wojaka. Spróbujmy tak.
Chyba, że mam za słaby komputer, trzeba kupić nowy, no może tak być. Call of Duty tak wymagająca gra No. przecież, że... Kurde, gdzieś tu był gościu i już go nie ma. Jesus. Nienawidzę takich momentów. Gdzie jesteś, świnią? Nie macie tutaj. Dobra, idziemy dalej. Kurde, mapa jest tak nieczytelna. A! Nie. No tak, celownik refleks. Fajnie, że mam refleks i mam celownik refleks. Kurwa. Miało być bez wulgaryzmów, chyba się nie obejdzie. Dobra. Nagle się stałem snajperem, cudownie. Nie wiem, to nie jest klasa dla mnie. Ale cóż. No! Nareszcie. Dobra, to nie kill, to asysta, ale ujdzie. Jak na takiego świetnego gracza jak ja. Coś jak snajper. Gdzieś tutaj chyba? Dobra, nie ma, nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu też. I tu nie ma. A tu jest. Ja! Dobra. Fuck off. Zły to gracz. Dobra. Nie ma nikogo, nie ma. A, jednak. Co oni mówią? Co to za język? Język diabła. Czy coś tam. Pusto, pusto. Brudno. Knife kill. Świetny snajper. O, znowu jestem najlepszy. Co inni grają tak słabo, czy to ja taki dobry? No takiej opcji nie biorę pod uwagę, szczerze mówiąc. A może jednak? A. Dobra. Jesus Christ. Musiałem prowadzić ten dialog sam ze sobą, ale jestem przyzwyczajony. To już nie, Nie, pier bo nie ten- pierwszyzna no. dla mnie. Miałem tego, intruza w pokoju. A, bywa. A jest dosyć gadatliwy. Dobra, ale jedziemy. Pakistan World Bank. Nie, niepotrzebne nam pieniądze. Nie, pakistańska małpo. Jeszcze go zarżnął. Padł No, z mojego, dobra. padł z mojego miecza. Mówię, Coś Czuję jakby moc. wróg, ale... A, no tak, był wróg, fakt. czuję moc, czuję moc. Lepiej czuć moc niż czuć mocz, nie? No, z dwojga No. złego. Z dwojga złego. A nie. O, pięknie, dziękuję bardzo. No nie! No Patrz, jestem żoznie, przedostatni, zobacz. kurwa! Oh yeah. Faktycznie. Coraz lepiej mi idzie. To jest zawsze pocieszające. Jesteś gorszy. No. Nie tylko ja. Wow, można było zniszczyć ten. Na ścianie taki wiatrak. Lag. Ale, ale Owszem. bajery. A, lepiej niż w Battlefieldzie 3. Prawie. Ale nie, to akurat jest najprzyzwoiciej wyglądające Call of Duty. No nie dziwota, bo jest najnowsze w sumie. Już miał być knife kill, ta gra oszukuje. Kurde, ale ta mapa duża. No, dość dużo jak na tylu ludzi. O. I dosyć Na Call of Duty często te. Jej, Nie ma się okazji do strzelania, ale... teselacja w Call of Ale- Duty. O. Ale on dziwnie po drabinka wchodzi, takie nogi ma rozłaźne, Jezus. Zresztą w ogóle nie ma nóg.
Jak się popatrzysz w dół. Jezu, nie mam nóg. No, nigdy nie miał nóg. To jest właśnie w Call of Duty ciekawe. Jak jest scena, coś tam ten wybucha, trzeba się łapać, to nagle ma wszystkie kończyny, a tak tylko łapy. Tak to nie, po co? Po co mu nogi? Nogi są dla słabych. A, od tylca go wziąłem. A co? Oj, no dobra. Jakoś się udało. Ocalały. Dalej Gdzie? jestem najlepszy. Aj, jaki ja Jak mam to zapał. działa? Toż... Głowa mama. Hello? Po co ktoś pisze na czacie? I tak nikt nie odpisze, bo inni wolą grać. Właśnie, niż Gdyby chcieli pisać kółko to sobie może dyskusyjne, to by gdzie. się, No. no nie wiem. Jezu, co on tu robi? No i Aha. Is it only me that got lag? Nie, kogo to obchodzi. Właśnie. No. Czego ja się spodziewałem? Pół tego. Ha, dobra. UAV. No kurde, no. W momencie odpalania UAV wysadzić mnie w powietrze. Hańba. Jakieś chamstwo i świństwo. Szczyt hamstwo. Ojojoj, tu gdzieś wlazło. Jeb. Ubududup. Jeb, ty, jak to powiada musiał. Oj, snajper strzelił. Head and shoulders polecił. A to nie to. Znowu, Tak ale szybko. bynajmniej wynik jakiś taki przyzwoity. Dziwne. Dziwne, że tak szybko. No. Dobra, to myślę w sumie może, że to byłby dobry moment, żeby to stopnąć. Zobaczmy jeszcze Okej. ostatniego dumnego killa, a to nie ja, to nie ma co oglądać w sumie. No taki dziadowski z pistoletu trochę. Mój tym bardziej nie. Chyba zobaczymy jeszcze kto był najlepszy. No kto był najlepszy? Kto mógł być najlepszy? Ja! Nie wiem czemu jestem najlepszy, ja nie umiem grać. Ja z tego wychodzi, że jeszcze bardziej nie umiem grać. I to mnie... O, odblokowałem auto na sterowanie. Zawsze chciałem takie mieć jak byłem mniejszy, ale nikt mi nigdy nie chciał kupić. Zawsze dostawałem sweter. Ja też mam tą niewidzialność. Dobra, więc to było multi na mapie... Matka, jak się nazywała ta mapa? Nuketown na początku, a ta druga bodaj Overflow, tak, więc to byłoby na tyle, pochwaliłem się znowu skillem, jak zawsze, ale jestem skromny, to nie ma w ogóle o czym mówić. Z tej strony był oczywiście profesor W, czyli Mikołaj W. I Krystian, trzymać się. No i papa. żegnamy się z wami.